lungdam koh kha, innkuan le pawlpi a nuamtaka zat kha hi. Ahi zong leitung lam pana zang zong om mah ta se leh, hih gamsatte le gam hih masate in Pasian tunga Thanksgiving cia lungdam koh a, a na zat uh tun kum 404na hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah thu tuamtuamte kong gen ma in ah Pasian kammal tuni in ah kong teel nop in ah Efesa a lian 2 a neu 19 pan 20, Pasian innkuan a cih tuni in ah tubulphuh in ah hun tomno khat nekkhawm piak ma in ah zangkhawm dih hi hang. Lai Siangtho simna hong nei ning ei, Efesa a lian 2 a neu 19. Tua ahih ciangin no Gentile mite pen a pualam mi, gamdang mite na hi nawn kei uh a, Pasian minam, Pasian tawh minam khat hi ta in, Pasian innkuan sung mi na hi ta uh hi. Note zong sawltakte le kamsangte in a phuhsa innkhuam tunga kilam na hi uh a, tua sutpi pen Jesu Khrist mahmah hi hi. Pasian a kammal thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Nuam hang ei, tu tung in ah, a nung nipi in ah bawtte amau vaihawm in ah, mai nipi Mission Sunday i calendar sungah i neih pen, hih bang dan in ah hun nuam khat in ah ei local sungah America gambup in ah lungdam kohna zat mah bang ei zong pawlpi a ding in ah crusade neu khat ci dih maw, cialpi ci dih maw, ei dah nopzak ah hun nuam khat vacation, biakinn ah vacation, pawlpi meeting ci dih maw, Pasian hangin tua hong geelna sungah thupi ka sa zong, lungdamhuai ka sa zong, a lamdang mahmah maw, bangbang ahi zong na thupi lak le Topa'n thupha hong pia dih a, hih laitaka 2024 lai-a hih Tulsa khua sungah a tung ngei lo, Zomite laka a tung ngei lo Burmese Evangelism Conference a kici pen i neih sungah mivompa in ah sermon hong hi in ah, nasia mahmah in ko bang Paukhek tangval lai hong suak vak in ah, tawmtawm kamtuam ahi ciauciau mi laka a zat ngam loh, vaimim bang hileh khaitu bal a muan ciuciau pen tua kipan Topa Pasian a fulang piaksak hi. Halleluiah. Tun zong hih Mission Sunday ah, hih Mission Sunday bel a pawlpi in ah gel le vai neihte khempeuh nang i lungsim kipiakna zahzah in Topa in hong zang dih hi. Halleluiah. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Tua ciangin ah kei Pasian nasep ahi zong, ko nupa kiten zawh kum 39 ka pian 58 ahi zong hihte sungah Topa in hih ciang bek a tung hi loin a beisa a i siate hong nusia siate ahi zongin, hih dongah Zogam ah, Kawlzang ah, Malaysia ah, America i nu i pa hong paisante tangthu, hih America kikhuasatna, hih America i UPC tangthu ahi zong, a neu cil pana neu no khat pana i kipatna ahi zongin ah tangthu tampi tak ka gawmna zongin ah buzanga ka thoh sawm a, tuate sung pan zong laimai 252 hi in ah, hihte khempeuh uh zong hong simsak nuam mite a filin piak ka sawm a, tua kawmkal panin ah pawlpi mi ka seppih hi a, bawtte thusiamna tawh zong bawngtal lian lua mahmah khat ei pawlpi mi tua gai zo din pai sawm ding ei. Halleluiah. Halleluiah. Vacation zong tentek vo maw, nomau mah inntek dia, Pasian in na hong sem dih ei. Topa in ah a lamdanga na hong sem dih ei. Topa in thupha hong pia dih ei. Tua ahih manin ah India gam pan ahi zong, Aussie pan ahi zong, hih gam pan ahi zong, Kawlgam pan ahi zong, mun tuamtuam pan ahi zong, siate, i siate ahi zong, mundanga siate ahi zong, article le lungdampihna mi 14 bangin hong at hi. Hihte ta, hihte in zong kei thu ahi zong, leitung Pasian thu tawh kisai zong tampi tak hong kihel in, tuate sung panin ah ei local sung pan tu laitaka ei local state dangate tawh hi ta leh omkhawm mite i phuthu zong ka na suang a, a tawpna lamah hih mi cameraman zong thupi mahmah i guai nasepna, ko innkuan man bang ka et ciak cianga ka kimuhna ding om thei mahmah lo. Kei zong hih laitak hong hihte pen bang hiam maw, hoih mah sing maw a ci zong nam ding. I pa wan ni deih mana ka hoih lohna pen hi a ci zong om ding. Man pen bangbang ei, hih pawlpi ah hih zaih tak ciang, i lak tak cianga no innkuan tua bang danin laibu bawl nuam na man na kizaih vo ci leng, man kizaih tak ciang ko nupa bang man ka kizaih sawm uh cianga kisia masa hi ung ei. Hih ni loh nuam kei e ci-in ka lam nuna haksa mahmah, innkuan man, nupa man khawng a hoih dih pen. Tua ahih manin ah tu hihte khawng zong tua bang danin ah tua laibu sungah zong i tangthu tampi tak, a leitung America gam tangthu i tuamtuam kum tampi tak zong kei bang ka na gel le ka na kaihkhop thu hi in, hihte khempeuh hong Topa Pasian hun hong pia ding in ah lamdang a, lamen a ngei, halleluiah. Khai le Pasian kammal Lai Siangtho i simna lut kik ni, tuni in Topa Pasian. Hih lai-ah sawltak Paul in ah Efesa a lian 2 a neu 19 pan 20na, a beisa in Gentile mi dawi bia mite Judah tan hong at masakna Greek panin ah Kawl lai a hong lehna tatana pah cihna na at in ah, Gentile a cihna a at nopna, Pasian biakna nei lote cihna na at in ah, biakna nei lo ei Gentile mi Judah mi nei lo teng pen biakna nei lo dawi bia mi hong tuat hi in, no pen Gentile mi na hi nawn kei uh a, a pualam mi, gamdang mi, luseng khual mi na hi nawn kei uh a, Jesu Khrist sangin ah Pasian innkuan mi na hi uh ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian innkuan mi cih pen tuni in ah thupi mahmah ei. A hiang Pasian innkuan mi full tak i ngah nading pen i kam in ah i gen tak ciangin ah lungdam huai mahmah in, full tak i ngah nading haksa mahmah in, a genten zong haksa mahmah in, kizaw hak mahmah hi. Pasian innkuan mi hih theih nading ah thungetna zong kisam in ah, damlohna i zong, nuamlohna i zong i tuak tak ciangin ah zong Pasian innkuan mi hih theih nading ah kisekna zong tampi tak kisam ahi ve. Nung kigin ni in i Kawlgam ah Zangkong ah bang piang hiam cih leh, no khangnote tampi takin tadenten thei nute maw, tawh Pasian phatna la, nupi a thau i uau uau, ngo i uau uau, a nunga bek a pa la sa tawntung a tapa melhoih le lasiam a di nu pen siteih tung pana hih banga la sa ziahziah pen thakhat a thal tuk in ah kiui khin ci ziau ni. Leitungah kici pen bang hiam cih leh, pasa inn sung, heng pawlpi pa inn sung, Pasian inn sungah zong a nopna a nop lohna ahi zongin, a nuclear galvan bek hi loin ah, America te i galvan leng hoih nono bek hi loin, Ukraine le Russia cih bek hi loin ah, Hamas le Israel cih bek hi loin ah, nopna mun pulpit ahi zong, phiauphina nopna mun na lengah zong khat veivei a nop lohna om thei a, tuate lak panin ah Pasian innkuan mi taktakte in ah nawkzawhna Pasian hihte khempeuh Paul cihna mah bangin Topa hong kiak Khrist sangin keimah in nawkzawhna hihte khempeuh, gilkialna dangtakna kipan nawkzawhna tha hong guan hi a kici pen tunin Pasian innkuan sitman taktak hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hiah Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, Luka a lian 6 a neu 44 ah, suang tunga inn kilam le sehnel tunga inn kilam na gente hi ve. A kiatna tampi lak panin hiah i Luka sunga ka deih deuh khat ah bang hiam cih leh, amah in inn a lam ciangin thukpi in tosukin, Luka, Lungdamna Thubute zongah thukpi cih pen thuktakin tosukin cin pen na kiat kim lawi ve. Hih Luka atna thukpi in tua suang tunga inn lam mi in thukpi in thukin tosukin khuamphut mi tawh kibang hi. Tui a khan ciangin hawkin tua inn nawk hangin, nawk mah leh ahi ve maw? Nawk mah leh, nawk lo dih lo, nawk mah leh phatakin a kilam ciangin ling lo, lingsak, a lingsak zo kei hi. Tua thuktaka a kilam theih nading pen Pasian khuam tungah, Pasian inn sung suangpi ah, Lai Siangtho sungah mun tampi ah Jesu suangpi, keima dinna Jesu suangpi, omna dang teng sehnel bang hi. Kei a ding tam kham suangpi hong sihna den tak ciang i zat dih maw? Nangmah sung hong belsak aw, tawp lo khi tui luan hang zong kei a ding a kitam suangpi, tua pen a kitam suangpi Jesu a genna hi ve. Hih lai-ah a lian 2 a neu 20na, note zong sawltakte kamsangte a phuhsa khuampi tunga kilam. Tua inn sutpi a kici pen Zogam ah sutpi kinei ahi ve, sutpi tangthu pen ci ni maw, hih laitakah kei sangin a u ham zawten thei in cinah. Tutakin bel hih America gam khawng sutpi a kici pen haksa mahmah in cinah. Gal a kido hun lai inah, gentehna bang inah, gam khat le gam khat kido inah, Sia Pum Nang te khawng bel siam mahmah in sutpi gen vai. Tua hun khenna Sia Pum Nang te khawng gal kido in ah, gal a kido do tak ciang a, khat ten lel in ah, khat ten a va lelh tak ciangin ah, hih pen Jesu gentehna hi. Sutpi na ci ngiat in ah, bang sutpi hiam cih, tua a lelte in ah, bangzah dongin tua lelte in a zote in thah gaih sawmin ci mansak sawm ta leh, tua galhangte a lelte sung pan a kime ngam, a kipia ngam, tangmi a si ngam, mite tanga kitamkham a si ngam mipa in ah, tua a lelh mite inn sungah va lutin a inn sung tawng nung pen a khuam sutpi kici in ah, tua inn sung tawnga a khuampi hoih taka a va pom leh thah khuan le mat khuan om nawn peuhmah lo. Ko nangmam no nuai-ah hong surrender, hong lenvuan hi ta ung e ci-a, bangzah dong kisia a kihehna om zong tua sutpi a va pom tak ciangin a suaktasak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen hiah thuhilhkikna sung khawng et tak ciangin ah, Joshua ten gam a hawm tak ciangin ah, amau khuapi a kici, refugee te khuapi din bukna khuapi ci-in ah, amau a gam ciat ah khuapi pen guk bang pan 20 bang na koih hi. Tua mah bangin tunin Jesu etsakna, hih inn khempeuh a kilamna, no pen Gentile mi nawn lo, khual mi nawn lo, Pasian innkuan mi, Pasian innkuanpih mi na hi ta uh. Tua inn a lam, a kilamna a puapi pen, a sutpi pen Jesu Khrist hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu Khrist sungah a kilam theih nadingin ah, suang tungah inn lampa ci-in ah, Mate in zong na at, hiah Luka in zong na at a, Luka in. Tua suang tungah a kip theih nadingin ah to suksuk in. Suang vutten thei dih ve uh cin maw? Gelatin khawng tawh suang a kap khamten maw? Hih khawng bel tu dan taka ei lamte, ei mi sungah om nawn ken lam bawlte in ah, suang kivut suksuk in ah, sek tawh ahi zong, sen tawh ahi zong kivut suksuk, thukpi tak hei suk tak ciang a, thuk tak ei kihih tak ciang a suang kapna mai dynamite kihih ahi ve. Tua mah banga thukpi taka vut suksuk ahih man, tua thukpi taka i vut suksuk nadin, nute aw, i tate adin ah thukpi taka i tawh suksuk nadin, i ta thumang lo i sakte adin ah thungetsak kisam ei. Halleluiah. Pate aw, i zite adin thungetsak kisam ei, tawh suksuk kisam ei. Nute aw, na pasal pianthak kei leh, na pasal nang zah adin tha a hat kei leh, thukpi takin khuam kua na khuatkhuat kul hi. Halleluiah. Tua in Pasian innkuan tungah, suangpi tungah kilamna hi. Halleluiah. Halleluiah. Huihpi in a pangpan nawkin, guai na tungah buaksukin, tuk hun tak ciangin ah, muduan hun tak ciangin ah, hawkin nawkin ah, a nawk tak ciangin ah, sehnel tungah kilam ahi limna le lawpna ciang bek a nengno a kingate ahih leh, tua huihpi le guahpi tuk hun tak ciang tuate pen nawkpah in a omna lam kithei nawn lo. Ahi zongin amah in inn a lam ciangin thukpi in to a, suang tungah khuam a kiphut mi tawh kibang hi. Tui a khan ciangin hawk, tui in tua in a nawk hangin phatakin kilam ahih ciangin a lingsak zo kei. Thukpi in tosuk ahih manin, halleluiah. Nang na kilamna bang ciangin, na innkuan in bang ciangin na tosuk hiam? Nute aw, innkuan adin thukpi a a tote hiam? Pate aw, tuni ni-ah America gam sungah i tate adin ahi zongin ah, innkuan adin, i pawlpi adin deih taka Topa tawh kizepna Pasian innkuan hih theih nadin ah, tu laitak bang hamphatna benefit tampipi a ngahte in ngah lo dih cih khawng thuging tuamtuam a meme. I zak nop loh loh. Kikhan dih cih leh ei za nuam ta den kawng hi, good news e ci. Kikhak phot dih cih cianga ei sanga kumpi inn sunga, innkangpi sunga nasemte in amau tu taka volunteer i cih tawntung maw, lo a pia a sem uh ahi ve. A leitung na leng ah bang hiam cih leh, nate in leitung nate na leng ah in nawkin pilna tawh a kilam hauhna gam hi mah ta se leh, ei ahih leh khat veivei sak huih in hong nawk suk, khang huih in hong nawk to, pama huih in nisuah nitumna lama huih in hong nawk, Nisuahna lama hui in hong nawk, khat veivei hong nawk a, ahi zongin ah tua suangpi vut suksuk a, to suksuk a, a kilam ahih leh huihte guahte nawk zo lo, supai zo lo. Tua in Pasian innkuan sungah, Pasian inn sungah kilam inn ahi hi. Halleluiah. Tua hi leh Pasian innkuan a kici. Donald Trump tupa ka ut hang ken kingah lo hi. Donald Trump behte i ut hang ngah pak lo dih, kai lai dih ahi ve maw? Ahi zongin ah leitung mipil, millionaire-te ahi zong, mihaute ahi zong, tua kei leh mi minthangte i sanggam le a ta le a innkuan a beh le mi minthang khat a om tak cianga ka khuapih uh ven, ka gangte, nite, phaitamte, inntungte ahi ven cih zong a kikan ahi ve. Ka nite, gangte, pute ahi ven cih dong a kikan ahi ve. Ahi zongin ah ei pen tuma kan theih nadingin ah, kumpite adingin ah, kumpite beh zong hi thei, a suan zong, a khak zong kithei lo. Van le lei a bawl Jehovah Pasian innkuanpih dingin tua Pasian hong sang hi. Halleluiah. Halleluiah. Van le lei a bawl Pasian in amah innkuan dingin Gentile mi, dawi mi, biakna nei lo kim lai amah innsung kuan in ah, amah innsung a dingin hong sang hi. Lawki lai hun in ah tua i nek khawm zat ding pen a ton uh a, sa tampipi a go uh ciangin ah sa kihawmin pawlkhat pen a kizom sa, a tanau sisan kinai deuh sa ci-in ah a beh lian teng bekin sang thei ahi ve, tu sa kihawm pen. Lawki tangthu ah. Ahi hang tuni in ah kua mi, kua mi ci om lo, Jesu Khrist itna hangin suang tungah, Jesu suangpi tungah tho, to suk a tu suang pen tawh ding pen sehnel bel ol tak ding maw, sehnel tawh khawng pen ol mahmah, ol mahmah banga zong kip lo pah. Suang pen to dingin kithawi leng baih vet lo. Ahi hang i tawhna tantan pen kip a, guah in a den gawp hangin ah, suang ka vuhna tantan pen tuzan guah tam ven, guah tam ven, tua bak gawp ven, tung man bangin ah na tai ve aw ci om lo. Kei theih ma peka Tuithang gun a mansuang a kici pen guah, gun, Meitei gun lian ta leh la tai ngei lo, la kikhil lo. A tam mahmah ciang bel mansuang kimu nawn kei. A taih, guah Meitei gam pan, hih Meitei gun bang maw, a gen kilom lo pian. Phaipi khua sunga lui neu khat a luang bek ahi ve. Kei bang kum khat sunga Phaipi tam neipi zin man ka hi ve. Tua hi-in ah neuno khat a hong pai pen, ei Tuithang gam khawng tun tak ciang mansuang kici in ah, bangbang ahi zong i pu i pa khang sawnte khangah a om pen, Meitei gam pan, Manipur gam pan tuite, guahsia, huihsia, singtawng, suangtawng in a nawksuk hanga kikhil lo. Tua kikhil lo ahih manin keima dinna Jesu suangpi ci-in la phuakten la na phuak hi. Halleluiah. Tua Jesu suang tunga gunte in ah suangpi lian khat pen tuite in nawk zo lo, tai zo lo a, kikhin vet lo a, kibang ciam aw, kikhinsak vet lo ahi tungah tua suang sung to suksuk a kilamte pen zetna ahi zong, lungkhamna ahi zongin, haksatna tuamtuamte lak pan khohtakin om ahih manin ah, suangpi tunga inn tawh, inn kilam tawh kibanga tu suangpi khempeuh le tua inn kilam khempeuh a puapi in ah Jesu Khrist hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in i zat ding zong, tangla in ah dawi biak hun lai-in a tanau vai, a beh vai in ah tua bangin ah sa kihawm mah ta se leh, tu-in ah Jesu mite sungah a neu cih lian cih om lo-in Topa Pasian ama thu ah Pasian innkuanpih mite ci-in hong san tak ciangin ah, tuni-in i hamphatna mahmah pen a lamdang Pasian hoihna hi. Halleluiah. America gam bangah kum 400 le kum 4 ciang bangah Thanksgiving ah eite in ah, hih lai-ah Bethel pawlpite in ah Thanksgiving Topa kiang lungdam kohna kha i man theih pen bangzah deuh in lungdam huai hiam aw? Halleluiah. Na inn sung uah tu kha kipan a diakin lungdamna bekbek na ngaihsun vo. Lungdamna bekbek hih America leitangte in lungdam kha, Thanksgiving kha cih mah banga a zat mah bangin tun amau kum 400 le kum 4 hi ta. Tua ahih manin hih kha sungah ei zong Topa tunga lungdamna, na zi tunga lungdamna, na pasal tunga lungdamna, na ta hangin lungdamna. Tua na ngaihsutsut leh tua na lungdamna tawh kizui nang sungah, na lungtang sungah Thanksgiving mantak hong luang kha ding hi. Halleluiah. Tua Thanksgiving mantak Pasian kianga na ki-apna le Pasian tungah na kilem, na kilamna in ah nang pen Pasian innkuanpih mantak tawh hong suaksak ding hi. Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Dingto ni maw guai, tuni-in ah praise and worship te zong pai vo, praise and worship te hong pai unla. Manpha si a cih mah sa ni in ah, tua ma in ah, hih lai-ah nekkhawm lam upapa, Pa Cin No, Pa Mung, no teng mah in hawmsak maw, tamtak kei leng maw, bangbang ahi khawm diamdiam ni ei. Pa Dal, Pa Cin No, Pa Mung, apna thungetna hong nei ning in ah, tua khit ciang praise and worship te hong pai unla. Dena Pa Dal hong gen mah bangin, Tulsa khua sungah na theihsa mah bangin, ei Zomi i sanggamte, pawlpi dangte, khanmual a kikhum, a kiphumsaten nekkhawm Sunday ka zang kik zo nam maw, nekkhawm ni kikhawm zo nuam mahmah ing a ci a khanmual a paisuak tam peuhmah hi. Ka gennopna bangzah dong Jesu kammal vaikhak pen hih nekkhawm lunggulh ahi hiam tuni-in? Jesu innkuante a behte bek hi loin Jesu innkuan gamluah dihte hi hang. Halleluiah. Galati laikhak sungah sawltak Paul in Abraham, Israel mite bek Abraham suan le khak hi loin Topa Jesu Khrist hang eite Abraham suan le khak ama ta mah bang gamluah hamphatna a luahkhawm ding ei Gentile mite hi hang na ci. Halleluiah. Thungetna nei ning. Vantung Topa Pasian, tuni-in nangma innkuan banga Topa nong san man nangma tawh lungdam thu kong ko uh hi. Leitung nam lai nungzuite tawh na zat Topa Pasian aw, nangma satanga kibalnen khomun, nangma sitanga hong luangkhia lenggahzute zang dingin ka kisak laitak un Topa Pasian, ka nekna ka dawnna uh ah Topa nangmah tawh kizopna hi henla, hih kha in America gambup le leitangin Thanksgiving ci-a kum 400 bang a zat kote adingin lungdamna thak hong piangsak ta in. Topa nangmah tawh kizopna thak hong hisak ta in. Kote cungah Topa a thakin na nong sep dingin nangma min phatin ka zang ding kote hong biak Topa Jesu ka Pasian. Kei a ding manpha. Tua si hang bek ka thawnna, Bang hiam cih leh note kiangah kong gen thu pen Topa kiang panin ka ngah thu hi a, tua thu in Topa Jesu a kilhek ding nitak in an lum lai-in Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin bal nen a, hih pen note a dingin hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei nong phawkna dingun ne un, ci. Tuni-in Topa Jesu kammal a mah bangin ah, tuni-a i thubulphuh Pasian innkuan, Topa in ah nungzuite kiangah a gen pen, amah kihek di, Judah Iskariot in a kihek di nitakin ah, keima sitang, keima satang ahi khawm un. Amah tawh kizop theih nadingin ah tuni-in, amah i phawk kik theih nadingin, amah tawh innkuan khat, Pasian innkuanpih taktak i hih theih nadingin hih bangin ah Pasian in ah ka satang ahi khawm un, a kibalnen khawm un, na zang un ci. I Topa Jesu i lungsim thungetna tawh amah phawkin tuni-in ah a kituakin ah zangkhawm dih hi hang. I vekpi in ah zangkhawm ni. Dam lo na om vua le zong, tuni-in Pasian thupha piaksa kammal a mah bang, na natnate lawng kawm inla, tuni-in nangma satang ahi khawm un ka nek nang ka natna hong damsak in. Na lu a nat leh na lu lawng in, na gil a nat leh na gil lawng inla, Pasian kiang ki-ap in. Pasian na nengno khat na leng, Topa Pasian a lamdangin ama kammal tuni-in ah Topa Pasian hong zatsak thei hi. Hih pen note a dingin a hong kipia keima pumpi a, kei nong phawkna dingun na ne un. Tua mah bangin nitak an a nek khit ciangin hai la a, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei nong phawkna dingun na dawn un, a ci hi. Tuni-in ah Topa Jesu in ah a pangvang pana hong luangkhia Jesu sisan nang tat nadingin, Pasian gamluahza le Pasian innkuanpih hih theih nadingin ah, Pasian in ama innkuan mi hih theih nadingin Pasian hong ciamna, tuni-in amah i phawk nadingin ah ama sitang ahi lenggah tuite, ama sitang amah phawk kawmin ah a kibangin ah zangkhawm dih hi hang. Praise and worship ten ka lungdam cih hong sa kik unla, tu kha lungdam kha ahih manin ah, Thanksgiving kha ahih mah bangin, a lungdam thei lote lungdam a, a suakta lote suakta kha ahih theih nadingin ah Pasian tungah hih la sa khawm, ka lungdam cih sa khawm in ah, tua bang thungetna i man ciang thungetna nei khawm dih hi hang. Zan khuamial sung nong kem manin nuamtakin ka ihsu hi. Zingsang tho-in ka khanlawh siang lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingpai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin Topa ka lungdam hi. Lungdam kohna nei ding, bang lungdam ko diam cih leh England gam panin ah hong pai mite in ah 1621 kum lian tak ciangin ah England gam a om lai uh a, a nu a pa a innkuan a thahsakte adingin ah biakpiakna Thanksgiving mantak a neih tak uh ciangin, Pasian innkuan mi mantak a suah tak uh ciangin ah a nawtsiat England gam ah a galte adingin thu ngetsak kik hi. A pianthak theih nadingin, halleluiah. Pasian innkuanpih thuk tak suang tungah to suksuk a kilam in ah tuni-in Pasian innkuan mi in ah itna mite adingin ah kizekkhia nuam nei hi. Tua ahih man tuni-in i pawlpi adingin, innkuan adingin, na kiangate adingin, Topa aw, tu kha America leitan kum 400 val nang tung lungdam ko ai leh, ka lungdam theih nadingin ka kiangah ka sanggampa, ka sanggamnu ci-in dah kilawng unla thu na kingetsak vo. Lungdam kha Topa Pasian, a thak a thupha hong luan theih nadingin ah. Halleluiah, Topa Pasian aw. Pasian innkuan cih tawh kisai tuni-in Topa thu tomno ka gen dah uh a, Topa Pasian aw, halleluiah. America gam leitangin kum 400 val Topa nangma kiangah lungdam koh kha ci-in Topa Thanksgiving kha zatna mah bangin Topa tuni-in a lamdang Pasian, halleluiah, nangma itna bang itna hong guan ta in Topa Pasian aw. Lungdam thei lote sungah Topa Pasian lungdam theihna nangma kiang pana dikdik huih nong pia Topa Pasian aw, tuni ciang dong Topa ka natna bangun Topa Pasian aw, khanmual ah a ciah khin tampi tak om a, Topa Pasian tute lak pan nangma kiang lungdam ko thei lai dingin ka nuntakna nong hawisak manin nangma tawh lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian aw, na min hong phat ung ei Topa, ka lung uh dam ei Topa Pasian aw. Tuni-in Topa Pasian aw, nangma innkuan hihna Topa, nangma Kha Siangtho in a lamdangin na hong semin, zan ka ihmut laitakun Topa Pasian aw, nangma nong cing a, zingsang tak ciang nangma thupha tawh hong khanglosak Pasian. Halleluiah, Topa nangman 2025 Topa Thanksgiving kha bang ni nihna Topa nong siksak man Topa nangma tawh lungdam thu kong ko uh hi. Halleluiah, na min thupi pahtawi in om tawntung ta hen. Pawlpi mite Topa Pasian aw, state dang a omte, khua sunga omte, mun tuam gam tuam a omte Topa, hih kha in Topa a beisa kha sang nangmah tawh kinaina le lungdam theihna kha hong suaksak ta in, ka lungdamna uh hangin nangmah tawh kinai zawk nai ta hen. Dam lote in cidam nai ta hen. Lungnuam lote in lungnuam nai ta hen. Eite hong it a sisan mantam tawh Golgotha mual ah haksatna tampi tak thuak a hong lei Pa Pasian kiang pan itna thupha, Kha Siangtho a nopsakna thupha, tuni a hong kikhawm khempeuh le pawlpi mite mun tuam gam tuam a upna kibang pawlpi member khempeuh tung ama innkuan man taktak a tawntungin Topa in thupha hong hisak ta hen. Lungdam hang ei le guai, lungdam hang ei le.